tuita saluna kamanami na naling barita naulim di mingguta sadaryon imasian poda ni Raja Salomo bidutolong mamuka main sian Aisyah 1 ayat 10 ujahama dita pasangan majahoba marhite sian hamoraunmu dot marhite sian patumonaan nisadok pangomonganmu jadi marsipicot ma akasopom jala sirnip tua anggur aka pangilanganmu ido anggo sahapna hurian itu hata di bagasan gor itu hata Yesus Kristus sada nama carikot na nihirip ni dibata sian ngolu ni akana persea siap kita jolma natinopani debata asa naing mahitanian marningot pasangapon jahoba sian nasaroha dohot sian nasa pikirata dohot sian nasa sude hadiriota ido nanang idota marhite tupukon nama nosoi hita asa pasangat jahoba marhite hamorao dohot pasangat jahoba marhite daging jalaido topik ni mingguta sadaryon pasangat majahoba marhite hamoraon dohot dagingmu hamoraon dohot daging taon tutu silolehon ni debata pemberian Allah jala takasdo didok hata ni debata tu bangsa Israel ima paingoton bangsa Israel asa takasna sida mangatusi ia hamoraon artai namar haroroan sian debatani di lima Musa bidualu ay 10 pitu 110 di dosongonon asa unang dohononmu di bagasa roham gogo kesadiri do tuhaso ni tanganku mangomo diau hamoraunon iko paingotingoton ni roham tahe jahoba debatam aibana do namangadon gogo tuho mangomo aka artai asa pahoton padan naung ni warihonna tu akopum songon na adar sadarion didok tu bangsa dada ala ni gogona alai sian debatado harorwani jala di poda tolu ay 10 didok di tangan nasiamud do gacang ni umur jala dihampiran na do hamoraon dohot hamuliaon sia 2 ayaton ima ia haroro ni hamoraoni ima sian debata jahoba hape jojot do hamoraoni dibahen jolma lahong paburnang dirina jojot do dibahen hamoraoni disalahgunahkan disalahartikan lasongonido taringot tu dagingon
debata dari tahun di leo do pamatang na hibas di leo do pamatang na dinggan do di leho tuhita ngodu alai boy do gabe disalah artikan boy do gabe disalahgunakan alanido gomos dipaingoton raja sa dipaingoton do tuhita ima songon raja Salomoi uju di gibeo si Salomo dido debatado tu si Salomo pangido ma manangaha nanang silehonokku tuho pangido ma manangaha nanang silehonokku tuho di parhatutu raja Salomo do nunga di bahen ho asiniroham nagodang itu naposom tudamang si David minna di bagasan nasi tongan di bagasan hati goran doh di bagasan habonaron di roha maradok pokko jala di dok rasa lomo ma nuain lehom matu naposomon roha napatas lehom matu naposomon habis honi la asahumoto manguhuk bangso na bolonon na sotareton na sohabilangan di bahen diakna dumdidok raja Salomo lehom matu naposomon hapatason ni rohain dungi lomo marohani Jehovah ala songonido pangiduan ni si Salomo jala taida di sini didok lehonok kumatuho rohana patas lehonok kumatuho rohana bisuk dan arta dipangido si Salomo dan gancang ni umur dipangido dakom hamoraon dan hosan yang kamu sudah dipangido alai taida ma naso pinangido na isya debata malah dilehon debata ala jumolo do ibana mangido habisuhon jumolo ibana mangido hapatason ni roha jumolo ibana mangido ima parbinotoan ujungna naso pinangido na idilehot debatado buset ibana ima akahamoraoni nuain molo disukuk kita nuain na bungon dia do na marga di hita dia do na marga perak sere hamoraon hepe sian habisuhun adong doi namangido hapatason di roha habisuhun alai adong doi namangido leo matuhan hepeng alian doi namangido leo matuhan hamoraon alian doi namangido sere malian tuau berliam maleon tuau alai taida na king raja Salomoi marhite patas ni roha habisuhon na pinangidona siya debata na so pinangidona mo siya sikop ma dilehon debata nuain duksorak kita tu pertibion Pitor Marsere do hita Pitor Arom do berlianta marmas do hita tabua tu pertibio sorak dengan sebaliknya molomate hita
debata. Jalan sian debata do haroroan ni mual ni pasu-pasui ido na jumpa kita di boda bidutoluan ima pangacarion ima sipaingot ima taringot tu habisuhon taringot tu patas niroha taringot tu parbinotoan tu ngolu ni akka ianakon tu ngolu ni akka nauposo alani lido upadidok dia sadai di bidutolu dia sadai takas do di dosongonon alea nahan saya unang halupaho poda nasianau saya diradoti rohamma akka tonakku alea naha saya unang halupaho akka poda nasianau lina ale radoti ma para jadehon ma akka tonai akka pangajarioni nuai marhite tupukon adong dua narikot taide bison na parjono di dok pasangat majahoba marhite sian hamoranmu muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil dari segala penghasilanmu paduhani mangarajai kita asa arta hamoraon na adong di bagasan ngoluk taon na marharoroan sian debatadoi ala na maroro sian debatadoi ala nido na intakas mangolu niya kana porsiai marhite ang kahamoraon na nilehon ni debata itu hita tabahim mai laho pasangapon debata unang tabahin hamoraoni laho madondoni akka na pogos doho akka na somar diha-diha daging ima pamatang na marharoroa siya tano na walo busuk na walo buruk na boy dihabak kon alogo jala mudak muse gabe tano alai nunga diperbadiai debata dagikta rohatta gabe jorona na soboy tapaswasaihon tuulam akahagiot-hagiot ni portibion sialani ido ikut takasi tapasahaton dagikta bahay pilihan na mangodu na badia na hinalomon ni debata ima hadaulaton ni namaroha ido badidok di jamita pertanyaan tadi roh 12 ayat sadai ima epistel tasinaking roh 12 ayat sadai unang saropak kamu do portibion ali gabi baru mahamu unang gabi saropak kamu do portibion ali gabi baru mahamu muba mapikiran muna asa tahu hamuna manimpang lomo ni roha ni debata ima nauli ima na hinalason ni debata nasun dengani pasanga majaoba marhite siapa tumonaan ni sadok pangomonganmu muliakanlah Tuhan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu nuaingon nunga godang aka sudut na poso bolo baru karejo ibanya nunga saya adong nama ngalehon gaji pertama nai di pasahat hamalation naturia jalan na jolo wingot do tikidandana kiba molo nunga panen dak boy lehonon
salel so di jomur, salel so di giling. Iko parjolo lo iba mangaton na niulaw. Artina ditiki mangolo matku tiki dadana kami bola nunga pane pitor di jomur do. Menang teotik. Duk selesai di jomur, digiling. Dung digiling gale boras, ima parjolo nyalang di pangan, ima diloppa borasi. Boras baru. Iko parjolo do dido iba mangaton na niulaw. Unang niliw tu jolma bolong namin jam jangan dikasih na do. Di turoma iba may jagan mang naman siyo tropei alilo itu mamanuki. Di loppa may dahano boras baruon rak mangalang martangian. Dupe selesai no ni bolo naong namin jam borasot bale umma. Bolo nang jualan emeon. Lawa uang sikola dan dijual na. Alisa leleng so pinangan dang boy lehono nasoni do de pesta gotilon bodutan namin na jolo pesta gotilon alena ko to sonari da era ke di retisi mar pesta gotilon molo nunga panen jolo ni taruhon doon mo emeon tugareja ni sormaon ay na ko sakalen iko sagoni pitor di dupan tikito pitor di parado matniba do omman no tugareja pataru hamu mo tugareja sorong pitor di sorong mo iboto niba la tugareja baru pe mar pesta gotilon ngari minggunai duma pesta gotilon mangang ma kan songok kita di so pesta gotilon si bonin dahan nabe bolo hami di huta-huta ha gareja itu mangalong manga sudah jimat nai ditiki melayani piau si pinggol-pinggol gareja itu mangalong mangan di lau si gala-gala piau melayani gareja itu mangalong mangan tak si bonin dahan nabe pitor dungo do sudah kapar haladoi rotu gareja mana tali jagalog jam 2 pagi ngaroti kini ima ka pengalaman bolo hitang ben so simpel bau nasi masing-masing ngate ali gabi itu hor de dahani kasana kan gabi mamora do anak kabay ay naman simpel to ita pisap maninna atina dangarong be waluntur bolo pamerka kuda dangarong be hasadauni dangarong be dangarong bekerja sama yang bagus kamu bekerja sama yang baik jalan sudah sektor ini wiki huber dari minggu ini sudah robe si bodin dan nabi di dok kemang nadi tuor alai selesai bar minggu kan udah bulan ay jauh iba mangan inna ima to resiko na kan ijauh iba mangulap dung mula dan robe bahita mama foto hita te manarung hita somani bahita ma nama foto ini ali mulon rak mangkinan do hita di garejau yakin na udah karena mula tu nuang ni dok pasang sama Jehovah marhite sian patumonaan niaka hasil na taulai molo dunga kapasan pak kapasan de bata Jehovah marhite ka hasil na taulai marhite ka hasil patumonan niaka na taulai ala siete bata sudena jabatani artatai hamoratai hepengi usahai sedewatadui godang pisawintai sedewatadui bobi taula la debataru na margoyong kita la debataru na mangalyong tanui mana natatuor pei ala nunga ditongpa debata tanui alani didok pasangat debata marhiti hamoramu jalan namanya di dok marhite tepuk tahun dia ya 10 takas jadi marsipijo maaka sopom jala sirtip tua anggur akka pangilanganmu
manggotil sian hasil ni haumana manang hasil ni ladang na didok tung marsipijo do sobom bahenon na jala tudos somon na manapu parbueni anggur tunggok si tutudo parbuena jala sernip tua anggur nama lepatan tidak pernah kering alai saya tetap doa dong saya marisi notorus padoani marturu-turu main tupak bahenan di debata napasi kompon narikot tu natino panai pola donatung macai suk-suk di bahen jala pola dotung terpasu-pasu hita dina majak mo pasu-pasu nai ido bahen akan tua na jolo saya di bahen do sopona inganan ni eme dunggotilo molo hita pertoba di son bolano pertoba di son iko di moto sopo ale mono lahir di kota ribana mungkin dan di moto pesopo molo sopo i jabu iko syabara no masuk tanggana baru betu jabu aru musi jabu i ale musi dicak na sopo di sima di baik enei bolodung manggotil jalan molodung panen pitor di baimma tu sopo sude emei jala ino muse balik tahun na tong doi muse boy balik tahun na sonari panen tahun ini muse boy de besahat emei balajo bamoli utan nami na jolo ba emei do balajo te ido pasti kolahon ido tuada ido langon ido tusule nagway ngope ngadong kopina adong jagungna adong muse tiga-tigana lunga godang usahana di bahen asa adong uang masuk manang menghidupi keluargai molo na jol tidak dana kima hola meme do mani ba iro tu sude ima pasu-pasu di debata tak kurangan alai modo sikop di pasikola na kena konna sampai sarjana bodo di ulau na kaadat dada na holan gulamu asi-asi dian lang daun si papai purdo jagal biang kemana jagal manu kate ima pasu-pasu ni di debata alani do padu naking ditepuk tain jalan marsipijo maaka sopom gop emenai dan hurangan songoni tua anggur pola sirnip di panggilangan muninna angguri ino situni ulana sangat molo adong anggur sangat ma na marulau ni ale molo urangan anggur songon na masa di huta kanai upan Rosi Maria inani Yesus madok tu Yesus nunga urangan anggur di son ale di pasu-pasu di batana dung di pasu-pasu di bata risma sude dapotan anggur rumah sude songo paragat tate songo paragat molo nunga ro paragat mabuan tuak molo adong do di tongah dalan na mangido ikko lehonon narui dan boy so lehonon na tuak na pinangido na didalani puasa molo di lehoni labsir nip matuak ni na agatan nai alay molo so di lehon ninna tak tenggap be tak adong be tuak nai mate di bonana ima di dok na jolo ala na jolo larong do paragat babaurakku jego loroy mabuat ang majam di lehon
iko lehon do ito minna ima songonima halak napasangap di bata marsipijot do akka sopona ala olo pasalihon dongan na nabogos ala olo membantu dongan na nabogos ala olo mangurupi dongan na nabogos ale anggo nuay ngonung nga bagi rejol mamang alukepeng bijamu ni dongan na buasa contoh na au perhepeng huleo tu si a lama jalu au ngasusah gabe herau nama marutang aiko se wele kedim na iko se marsomba nama ida dang boy banguru abolo muru tiba tu suhardo pakatayon na namar lapatan mula dong nian na manguru bihita mula dong nian na membantu kita mula dong nian na malo keping na tapinjam berjumpa hita paulak koni talehon madon denggan ayah na dipasani di mata tu hita ikut tapak ke doi hompar tulomo di roha di mata ahana di leon di dongani tu hita ikut tadong mai mauliate songo kita na mandong mauliate tu di mata ala nunga di pasu-pasu kana taula sinur angka natapinahan gabi kana taula ala di tapasangap madebata marhite arta donda kita iko saya di pasu-pasu ni debata akan taulai ringgas mahita mangula kaulauta asa margunai asa boy pakiota lapasangapot debata unang gabi mata kicang ni roha hita molo nunga mamora hita unang mata ni kicang ni roha hita molo nunga malo hita jangan kita menyepelekan seseorang unang tadok dang dibotoian unang tadok itu orang bodoh tidak ada orang bodoh auruna malo ninna jangan unang lagi cakon alai iko seret dohita iko nuduk dohita namar hurion pesongoni anong hak ada kewajiban arang do kewajiban dan sama ruas dunia nampe parhalado hami arang do kewajiban nani arang do hak muna kewajiban dia song na pesta kotilo nima 150 nina yang kita kasih molo mampu kita ani molo na ngatulo di kita siya mampu apa ita lehon tidak dipaksakan anggo nunga diberi kita mga sumangan tidak dipaksakan alita lehon taleo janji imamta setiap bulan 25.000 loh kalau kita tidak mampu 25.000 berapapun dikasih diminta gereja tidak pernah gereja memaksakan harus sekian itu kewajiban tak ale sifata godang do kita anong do di ibadah gabe diputihkan situa wik namai karena dia tidak pernah memberikan alai bol mahata soina maidana jabu itu sama dengan bohong adong hak dia hak tai moloneng mangursa kasurat kita itu hak tak dia hak tai akayamat kota dia cari molarung akan ading maduan atar didi dia cari dia hak tai ditanya kok kita dia hak tai di dulu kita ada hak ada kewajiban ido na marhurion molo malo peawi wajari mana otoi ikonido molo malo peawi iko pingit maaw manogunogu dong aku na dia haulomoni asa kabido ibana pasangapon debata madite arta na adong na di ibanain
molo arong nama dok godang do nama dok jorma di pertibion, semuanya bisa diatur dengan uang, semuanya bisa diatur dengan uang. Godang do nama dok songoni ale bolohita ala Kristen dan jadi si ronot ta songoni ai hepeng nadongi benihita siya debatagui ali ko serep do rohatta lapasangapon debata setiap hari Minggu keluar Minggu, setiap hari Minggu dung ditutup anon per minggota saya tadi hodo ed 200 opat ngurus salah udah ayat 2 didok nasana ni dehon mi totiro di pamataku hosa dohot gogokti rodi salu artaku hupasahati tuho naso ucatokku do nasana ni lehon mi toti rodi pamataku hosa do gogokti rodi salu artaku hupasahati tuho naso ucatokku do. Apa yang ada pada kita baik tubuh, jiwa dan roh, harta milik kita semua adalah pemberian Allah yang harus kita persembahkan kepada Tuhan. Tapa sahat dui tua dopan ni debata alani HP dan jadi kita margincang ni roha di tonga-tonga ni ngoluon didok di topik ni minggu tai pasangat ma Jahoba marhite hamoraon dohot marhite dagingmu